Halo Sobat Peternak! Mesin pencacah rumput ini hadir dengan berbagai fitur unggulan yang bisa membantu pekerjaan kamu jadi lebih cepat dan efisien. Input besar dan panjang memungkinkan kamu untuk memasukkan rumput dengan lebih cepat. Tangan tetap aman, jauh dari pisau tajam. Roll tarik otomatis bikin rumput langsung ketarik ke dalam mesin. Lebih aman dan gak capek. Dengan 6 mata pisau tajam, mesin ini menghasilkan cacahan rumput halus yang ideal untuk pakan ternak. Lihat mesin ini bekerja secara efisien. Rumput masuk, dicacah halus, dan hasilnya keluar rapi lewat output panjang. Mesin ini sangat membantu usaha ternak kamu. Tertarik? Hubungi nomor yang tertera di video untuk informasi lebih lanjut dan pemesanan.